Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне Шупашкар администрацийӗн вӗренӳ управленийӗ ача сачӗсем валли юр эрешӗсем конкурс йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакансем виҫӗ номинацире тупӑшаҫҫӗ. Пӳлӗмсене илемлетесси, чӳречесене эрешлесси тата тӗслӗ иллюминаци. Ҫӗнтерӳҫӗсем ыран паллӑ пулӗҫ. 89-мӗш ача садӗнче конкурс валли Хӗл Мучи патшалӑхӗ туса лартнӑ. Унта пырса кӗрекенсем чӑн-чӑн юмах тӗнчине лекеҫҫӗ. Кӑвак ҫутӑсем, декорацисем, йӑлтӑр-ялтӑр теттесем пӳлӗме асамлӑх сӗмӗ кӳреҫҫӗ. Аса илтермесен ку ӳпке чирӗсене сиплемелли тӑвар пӳлӗмӗ иккенне тавҫӑрса та илеймӗн. Тӗпелте мӗнпур ача юратакан чи сумлӑ асатте Хӗл Мучи. Хӗл Мучи кашни кун кунта ачасенчен ҫырусем йышӑнать. Уява кӗтсе илме хатӗрленет. Ачасем вара хӑйсен ӗмӗчӗсене шӑрҫаласа ҫырусем почта ещӗкне яраҫҫӗ. Хӗл Мучи вӗсене вулать, ачасен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама тӑрӑшать. Эпир килте ачапа хитрелетнӗ конверт хатӗрлерӗмӗр те унта ывӑлӑн ӗмӗчӗсене ҫырса хутӑмӑр. Тепӗр кунхине ывӑлпа пӗрле Хӗл Мучи керменӗнче почта ещӗкне ҫак ҫырӑва кӑмӑлтан ярса хӑвартӑмӑр. Ҫак ӗҫ пире питӗ килӗшрӗ. Уяв тапхӑрӗнче кермен алӑкӗ кунӗпех уҫӑ. Унта пӗчӗкскерсене ашшӗ-амӑшӗ, воспитательсем ертсе кӗреҫҫӗ. Пӗрисем илемпе киленме, теприсем асамҫӑ патне ҫыру яма килеҫҫӗ. Ирина Краснова заведующи каланӑ тӑрӑх, садике капӑрлатма раштав пуҫламӑшӗнченех тытӑннӑ. Ачасемпе воспитательсем хутран эрешсем касса кӑларса чӳречесене илемлетнӗ. Ҫӗнӗ ҫула уявлама кӑмӑллӑ пултӑр тесе ашшӗ-амӑшӗ те нумай тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Виктор Степанов.